Gorngv mbuo koi leiz-baaix mbuo juangc jienv buoqc zaangc oc. Deix nzung la'haiz se wuov, mbuo jangx taux laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, beu jienv mbuo maaih baengh orn nyei, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv oc. Mbuo pray. Ok, naaiv diuh nzung nor mbuo lomh nzoih maaiz jienv buoz oc, zuqc wuov mborqv la'nzox daaih gaengh taux. So laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv aengx duqv buangh doic oc. Mbuo naaiv mbuo jangx duqv nyei mbuo jiu-baang i hnyangx mbuo zoux yietc nzunc oc, laengz zingh nyei nyinh, mbuo a'hneiv Tin-Hungh beu jienv mbuo maaih baengh orn nyei, mbuo gapv jienv doic, mbuo naaiv hnoi mbuo hoqc Ging-Sou, naaiv hnoi mbuo daux gaux, naaiv hnoi laanh orn laanh nyei hnyouv juangc jienv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo longx doic duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, oix baaux jangx taux gorngv mbuo baaux nqa'haav laai oc, yie fungx yie ganh nyei maengc bun Ziouv weic jauv zaeqv. So bun mbuo jangx taux gorngv mbuo taux ginv gong nyei ziangh hoc oc.